Tini 20 Desember 2022 ni salmariwo 32 nang Matarbari YTF Block Committee song kopsap laika Puilano hambayafaro sini media rongna rok haimajang bagai जों tini 32 Matarbari ni ongoi YTF bai kaisa koksama panda hongkojak baika je Gamaria ni ro ongonariwa sini ro haimajak kejuto YTF ni sini buagrani sengkrak ro puilano jutono hambayafaro tini जों বিশেষ করে masuk laimani kok chalamani men uddesho hongka sini bwskang 2023 je nahamani buagrani khorang khasarmani je greater tipladana tuinai जों o greater tipladani last paithangni chobano baikle apply khlainai 2023 Matarbari 32 assembly election baikle apply khlainai obno tuino जों tini ro kok chablai kha o kok chablai mani bising tini जों tini kaisa srai klai salaika je जों tini nangkhangke jeklai pano je nangkhangke जों thipa arnai dokno thipa nanai tobo sini thinangni bagai sini odikani bagai sini manthani bagai je sarwelo thangi tona bagai haskawa जों o sini jabana apply khlaini bagai जों jotono sakta laina khe gosi laika boni bagai taisa hai jotono ani sini YTF ni no hambai maya kharo ang taibo kong nara musugo jara sini je greater diplan nahrei takphana sini je thanchau phayako borno bang koinai jutono phaibai sidi tamo himala जों je bwskang sini chobana जों apply khaina mengka sini haska tongani moto kaisa je thangi tongani mengka je sarwa tongan bai sini thinangni bagui जों komoi thanaikha o komoi thana jate जों kmaiate hinai sini sini mungno nawoi je tiprasa tipra dokhani hamklainawi bahike tini bobishotni bagai जों obno nahreinai jotono phaibai dinang kobokjago taibo ang kobon musungnai sini 32 Matarbari ni jara assembly kobjai tongnai rongna bwskango sini je tipra mothanangi जों prosad khai tongba thanchani mario jotto phaioi sini bwskang 2023 nirbachono jate buagrani emangno mukthang khaini bagai apply khlaini bagai jottono phaioi sini o chobabo angkhoba sini manthaniabo phaioi sojugda khlaini bagai ang jotono korhonai jotono hambai kan loge tongo sini roni YTF ni executive ni vice president tongo working president tongo jora borno bang kokthai thain sanu bagai jora norojong norok bwskang ni salrogo Matarbari constituency nungui YTF nungui tam samung tangnan bagai tini oro kok chablai kha norok hambai sini electric media no tai sung bwskang ni assembly election 2023 ni sung abono tui sung siglarok bwsangori khai nokhlaijak sung bwskang ni 2023 assembly ni election no sung nangkhake sung chaya nongyoi phano sung samung tangnai bubagrani sengkra kongoi chini jati dofano sung phiongna ni bagoi sung chino Matarbari constituency 32 constituency no sung jekhapan sung kapalai ke tiklai tu bunai abun angko kasaran musung sini lukurongno sung bubagrano sung thamchake sung logi mar lainai sung bubagrano sung phan marnai sung chini yasi kaisa ni phan sung o Tripura o sung India government no sung phunugui na nangnai sini Tripura sarok sung thamcha sung sung 2023 sung 2023 election assembly election no sung apply ke tu bunai aun bagoi lukurongna ang khoinai bwskang ni salo sungbai baksa agoi phaidi samung tangna ni bagoi ge sungtai bu sung tini decision nahan ka sini January first week sung sini seminar khainan thangoi tongo sini YTF sini parents party roke sung seminar khainan thangoi tongo tai sung seminar January first week ni sigang sung sini Matarbari constituency o sung je sini protek bisi o sung general bisi o bu sung dur tu dur khainai sung chini bubagrani kokno sung pirnai tai sung chini next generation no chini bobishot chini chikon bobishot dongno sung sramik kalangan bagai sung chini greater Tripura leni sung kok pirnai